Nɔvi lɔlɔtɔwo, megado gbe na mi le egbe ƒe ŋkeke ya me le míaƒe Tɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Menya be mi le ŋkeke ɖe si ke nye gbɔɖeme ƒe ŋkeke me ye woyɔe be lundi de Pâques alo Easter Monday. Eye menya be ame sia ame le aƒeme vevietɔ le nu siwo le dzɔdzɔm le xexea me egbe eye wona be ame sia ame nenɔ aƒeme megato yi ɖe xɔlɔ̃ aɖe gbɔ alo neva yi xɔ nu bubu ɖe le xɔlɔ̃a gbɔ alo ava xɔ dɔ ava va eƒe aƒeme o. Eya ta ame sia ame ɖo la nɔ ŋudzɔ le ɣeyiɣiawo me. Míeda akpe vɔ le míaƒe ŋudzɔnɔnɔ me la, nu si ke le vevie ɖe na nye kpli wò nye bena míanɔ se míaƒe Mawu ƒe nya eye ɣeyiɣiawo katã yi eye ga sia game eye gbe sia gbe eye le gaƒoƒo ɖe kpekpe me la be míanɔ ŋugble dem le eya ƒe edɔwɔna siwo le wɔwɔ na mí la ŋuti elabe ye le mía ta kpɔm, ye le mía ta ʋlim, ye le aʋa wɔm ɖe mía nu, ye le nu sia nu wɔm na mí gbe sia gbe eye wòdze be ye ɖeka ko míatsɔ bubu na. Eyae nye Mawu ŋusẽkatãtɔ, eyae nye xɔnametɔ vavã, eya ƒe aʋala te ye míkpɔa xɔxɔ le. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, akpe be mile to dzi. Ke egbe ɖe, nya kae Aƒetɔ di be yeagagblɔ na nye kpli wò? Aƒetɔ di be yeagblɔ na nye kpli wò bena ɖe míele ye vɔ̃ma alo míele amegbetɔwo vɔ̃ wu tsɔ wu ye ya mahã. Eya ta ye nya le gbɔgblɔ be Mawu kple amegbetɔ, me kae wòdze be nàvɔ̃ wu? Mawu míavɔ̃ wu loo alo amegbetɔwoe míavɔ̃ wu mahã? Mele kuku, aleluya. Mawu míavɔ̃ wu loo alo amegbetɔwo míavɔ̃ wua? Menya be agblɔ be amegbetɔ Mawu wòdze be míavɔ̃ wu. Gbɔgbɔ kɔkɔe kpe ɖe ŋutiwò be atɔ gblɔe nenema. Ele correct. Meda akpe ɖe ta elabena menya be egblɔe kple xɔse bena Mawue míavɔ̃ wu. Mímavɔ̃ amegbetɔ wu o. Wu Mawu ya gbeɖegbeɖe o. Eya ta mínya be ame sia ame si vɔ̃a Mawu la, ame sia ame si ke vɔ̃a Mawu, nɔvinye, si dze be woavɔ̃, Mawue dze be woavɔ̃. Eya ta ame sia ame si ke vɔ̃a Mawu si ke dze be wonavɔ̃ la, ye tɔ toa nyateƒe mavɔ̃mavɔ̃ manɔe mee. Aleluya. Ame sia ame si ke vɔ̃a Mawu le nyateƒe me la, mele gbɔgblɔ ɖe ame sia ame ke vɔ̃a Mawu le nyateƒe me la, Mawu ke dze be woavɔ̃. Nenye be avɔ̃ le le nyateƒe me la, elatɔ to nyateƒe mavɔ̃mavɔ̃ manɔe mee. Aleluya. Eya ta míaxlẽ nu le agbalẽ si ke nye edɔwɔƒe agbalẽ etame le kpukpui 40 ɖe 20 me. Afi ya míaxlẽ le Fransegbe me. Et les ayant appelés, ils leur défendirent absolument de parler et d'enseigner au nom de Jésus. Pierre et Jean leur répondirent, jugez s'il est juste devant Dieu de vous obéir plutôt qu'à Dieu, car nous ne pouvons pas ne pas parler de ce que nous avons vu et attendu. Acte 4, 18 à 20. Alléluia. E Biblia le gbɔgblɔ na mi be ɖe ɖe wònyo be woaɖo to amegbetɔwo alo ade bubu amegbetɔwo ŋu tsɔ wu Mawu mahã. Nenye be enye, nenye be wò ke nye amegbetɔ eye enya be Mawue di wòdze be woade bubu alo woavɔ̃ la, esia la, edze be nenye be enua le nu ɖekpekpe ɖekpekpe hã la, edze be ala to nyateƒe le eme. Eye aɖe fia bena Mawu ye vɔ̃a Mawu. Elabe ame sia ke vɔ̃a Mawu la, etɔ toa nyateƒe vɔvɔ̃manɔmetɔe. Eya ta nyateƒetɔ ke woyɔ mí la, woyɔ mí be míanɔ nyateƒetoto dzi madzudzɔmadzudzɔ na amegbetɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ la be nyateƒea me ye ɖeɖekpɔkpɔ hã le. Nyateƒea me ye ɖeɖekpɔkpɔ le. Ne metoa nyateƒe o na hawòvi o la, melɔ̃e o. Ne metoa nyateƒe Na amegbetɔ la, ye gɔme bena enye alakpadala eye nyateƒe mele mewò o. Eye womatɔ yɔ be Kristotɔ o. Womatɔ yɔ be mawusubɔla o. Womatɔ yɔ be pastor alo ehakplɔla alo edukplɔla alo ame ame si ke le amewo ŋkɔ. Womatɔ yɔ be anye ame ma tɔgbi ɖeke o. Ke ele nu ɖe wɔm ɖe wòtɔ viɖewo ɖe ɖe ta koe. Ye di be nua nenɔ nyamaa ne yeate ŋu kpɔ viɖe le eme koa, evɔ ko amegbetɔ etsrɔ̃ wo, eku wo, etsi nu vɔ̃ me wo, meka wo ya o. Menye nenema ye ta woyɔ mi ɖo o. Eya ta wò Kristotɔ, eya ta wò nɔvinye Kristotɔ ke le afi aɖe, ke nye Kristotɔ la, woyɔ wò egbe bena le ɣeyiɣiawo me la, èɖo la bu tame, èɖo la yi ɖokuiwò me be le eƒe nu ɖe sia ɖe ke wɔna me, le eƒe agbenɔnɔ me ɖe, nyateƒetoto le ye mea? Ye vɔ̃a na Mawua? Mawue vɔ̃a na tsɔ wu amegbetɔa? Elabe ame ɖewo la, wovɔ̃a amegbetɔ tsɔ wu Mawu bena nenye be yemegblɔ yemewɔe leke o la, ne eva wɔe leke la, amea magalɔ eƒe nya gbɔ alo magatɔ kpɔ viɖe ɖeke le amea gbɔ o. Ao, ne enye Kristotɔ le nyateƒe me la, eɖo la nɔ te nɔnɔme mawo, elabe menye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ye ma o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mise xexlẽa. Jugez s'il est juste devant Dieu de vous obéir plutôt qu'à Dieu. Ɖe wòdze le Mawu ƒe ŋkume míabu amegbetɔ wu wu Mawu mahã? Ao, medze le Mawu ƒe ŋkume nenema o. Ke Mawu míatsɔ bubu na, Mawu míaɖo to, Mawu míavɔ̃ tsɔ wu amegbetɔwo. Aleluya. Vɔ míalɔ̃ mía nɔnɔewo le nyateƒe. Ame ke nɔvia lɔ̃ nyateƒe la, ye toa nyateƒe nɛ. Aleluya. Eya ta míagaxlẽ nu le agbalẽ si ke woyɔ be nu ya Korintotɔwo ƒe agbalẽ velia me. Aleluya. Mie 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 wogblɔ be leke o. Míeblua míebu míeblua afɔ na Mawu ƒe nya la o. Kristotɔ alo ame si ke nye Mawu ƒe dɔwɔla alo Mawu ƒe dɔgbedela meɖo le ablu afɔ na Mawu ƒe nya gbeɖe o. Le viɖe ɖe ta o. Le adede ɖe ame dzi ta o. Leke nya le ko la gblɔe nenema megablu afɔ na Mawu ƒe nya o. Eya ta ya gbɔgblɔ na mi le ɖeɖea me be mi me míeblu afɔ na Mawu ƒe nya la o. Ke boŋ ale si ame geɖewo nyee ene la, Míetsia tsitre ɖe Mawu ƒe ŋusẽ me. Haleluya! Míetsia tsitre ɖe Mawu ƒe ŋusẽ me. Mawu ƒe me, Mawu ƒe ŋusẽ me míetsia tsitre ɖo. Menye míaƒe ŋusẽ me o. Ame geɖewo bua be ŋusẽ le yewo sie awɔ o. Ne atrɔ zi Kristotɔ la, Mawu ma le tsitre tsi ge ɖo fifia eye Mawu ƒe ŋusẽ me ye le tsitre ɖo. Ye atɔ gblɔ nyateƒe na ehawovi ke ye vɔvɔ ɖeke manɔ ŋuti o. Haleluya. Eya ta mi meflua afɔ na nya enya enyateƒe la o. Mawu ƒe nyateƒe ke boŋ nu ka mi wɔna? Ke boŋ edze be mie ke boŋ edze be ale si Mawu ƒe ke boŋ mie mi wɔna nu ka? Ke boŋ ame geɖewo nye ene la, míetsia tsitre ɖe Mawu ƒe ŋusẽ me eye mígblɔa nyateƒe na nyateƒe vavãtɔ la na ame sia ame. Ne atsi tre ɖe Mawu ƒe ŋusẽa me la, ee nɔvinye, ale te ŋu gblɔ enyateƒe ne ame sia ame vɔvɔ̃ manɔ ŋutie. Vɔ ne be metsi tre ɖe Mawu ƒe ŋusẽa me o, ne atsi tre ɖe ɖokuiwò si la, màte ŋu gblɔe gbeɖegbeɖe o. Ale awɔ ame ƒe ŋkume kpɔkpɔ ƒe nu. Edɔ ke Mawu tsɔ de asi na mí be míagbeƒã ke tsɔ de asi mí ɖe na amewo ɖe nyateƒe ƒe gbeƒãɖeɖe. Eya ta nɔvinye, edze be wò ke le nya ya se fifi la, edze be nàtrɔ le wò dzi me egbe. Aleluya. Ne nàxɔ ɖeɖekpɔkpɔ loo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mègabla afɔ ne nya ke o loo.